Ini thereponi phai hiniarni Karbi Anglong Autonomous Council Akimi Secretary Sahem meeting hall along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Ari Dengpen kaddo kabe bangpharo isira thongkebra ke thoma tuma phan thanbang avoreng alu kipi Team Karbi Anglong Autonomous Mangpon Mission Surihini Rengkoi Rapho Angthek Mission Pen ke baklang ponji phanpura penangan lo ke charle hinanat RDN ponsi siding pon bomlo Bangsolong la anso se RD ki pipon tu mochoje phan pu mathasi kedam tanga por Karbi Anglong Autonomous Council ben special tera sadlang deng ponsi la bangso sadlang along ka chepa undun tang kaddo kave bang pharo isira thomkebra ke thoma tuma phan pinianar lo por phai krehinia por malom primary ang deng athan bang a hoya phan KAC CM Dr. Ronghangari dengpen pipajir porlo Bangso Voreng ang hoi kipi ponalong KAC Education Department in charge Richard Togbipen mai ke pha lam the lapen than bang avoreng ang hoi kilong bang pharo isira thomkebra ke thoma tuma phan mission pen sai ke klem ponji lapen mission surihini reng koi ra pholong RD kipi pon pen sai ke klem pa mi ji phan chuning ripon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaning je pona tengke nangli tu methang duty cheklem pa menangji jongsi nangli tu maphan rat pen abatai complain kilong dukok pulote so cause notice nang pipe pin pen nangli tum avoreng NCT guidelines teng pen school managing committee atum nang ingthan petun aja kongdo Lase anutina than ba atum setame methang asai cheklem pa mera bihek thihek osomara phan ingthur ponra paprang dun lonang posi ningje pon Lapen Venture School athan bang aphan pipot si non puta salary mate bainong pipon pedar lopu pherangge tum karjo hor CEM pen ke pachini pona tengke Venture School athan bang puke na hok ta avilo muthe Karbi Anglong Autonomous Council pen alang lituma phan kanghon kangjin so joini si lada Karbi Anglong along ke dubom chotlo Crore isi hini alam kalidet bonta bangso cheklo angbong pipon et poposi CEM Dr. Tuliram Ronghang chechak pon Bangso mai long KAC CEM MP MLA lapen EMs MSS ke doan atum stame chetong dunsi mesen pen pachun pon Autonomous Council Education Department hai pensi pini tet ki ke pas tang atuma phan regularize ki pilo alang tum phan borenga warsai pini bang ki pen ke la tum phan ki pipon lo laben Karbi Anglong Autonomous Council pensi lake appointment ta pilo Karbi Anglong Autonomous Council pensi advertisement pilo lapen as per merit ting pensi pilo lapen inglong aso tum phan si dake aphai bangke kapiong lo phan pharuis isieng bong pen pha 90% ke dake inglong aso tum phan si da bangke pini bangke laso abar sai bangke pipon lo lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen high school lapen high secondary teachers vacancy 447 do lata inglong aso tum phan kapilong e je phan special tet lata inglong aso tum si pidunong choi lata advertisement pl lapen ke dak inglong aso atuma ariso jang atum phansi laso appointment ki pipon je phansi special tet ta ki pipon lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen education ahin kapa prang je phanon an ke claim pon bomlo laben vacancy ke do an tamen tum laso teng ben si ka fill up on je phansi laso saing ding si tum claim pon bomlo sola thanbang tum phansi ni pipre thanbang atum hola ke vacancy hola ke kali daksi pichor lage all assam ke lage bensal school tu mansi pabe de nitum si consider lo all assam ke venture school tu mangi bange lage e bulis alo nitum si piponji posini tumke special ke hang ponsi non banke chief minister sanction elo dake kuti sinya kali 60 crores back do lapen asiliri tela tumhan pe bat ponlo lapen non la sochek loke lang tumhan pi ponlo po lake non regular teachers tumhan gali muni tum lake all assam ge lake venture school tumhan ke siliri pipe News report Karbi Anglong Live